Alimũ ma walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC kĩwangonĩ kya Junior Secondary School kana JSS kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo sokonĩ wa Kibwezi mbaka maovisinĩ ma nzama ya ũandĩkani ya alimũ ya TSC sub-county-nĩ ĩkũnyungunyĩsya mathĩna ala methĩĩtwe maivĩtĩla nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Maineena na andĩki ma maũvoo, alimũ aa ala mekuĩte maandĩko na kũtembea sokonĩ ũsu nĩmaweta maisyokethya masukulu kũvika yĩla makethukĩĩw'a nĩ nzama ĩĩ ya ũandĩkani wa alimũ kũthĩnĩkĩa kĩĩo kyoo na kũeka kũmaandĩka kwa contract kwa mwaka wa kelĩ, na ĩngĩ kũema kwĩthĩwa na umĩlu ĩsesonĩ ya ũandĩkani wa alimũ mate ma contract kana permanent and pensionable. Ken. Nĩ alimũ aa ma JSS ala wakwambĩlĩlya ũũ matambũka katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Kibwezi mbikĩa maovisinĩ ma nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC sub-county-nĩ ĩĩ. Maitata nzama ĩĩ ya TSC ta yĩthĩĩtwe ĩithi ũvathũkany'o na mĩao ya maũndũ ma wĩa kwa kũema kwĩanĩsya ũtw'ĩo wa koti wa kũmaandĩka wĩa ũte wa contract, o na ĩtina wa kwĩtha mathũkũmĩte wĩa ũũ kwa mbee wa mwaka ũmwe ungu wa contract, na kũema kwaĩlw'a kwa mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi na kũmaĩva mĩsaala yoo ĩla mataĩte mbee wa sukulu kũvingũwa. TSC do not have any mandate to hire interns who are already qualified and given licenses to practice as teachers. So they have been told by the courts that whatever is going on as internship is illegal. So we want to say this. That alone is reason enough for TSC to compensate us for the time we have been working as interns illegally, and they confirm us before term two begins. Yes. 17,000 is too little, especially for the life that we have today. You are always talking about the economy is very high, yet you are giving a whole teacher 17,000 to cater for the house, for the family and for everything. Look at us, we just look like shaggy, shaggy, yeah. Alimũ aa angĩ meweta vaithĩtwe na umĩlu nthĩnĩ wa maũndũ ma ũandĩkani wa alimũ vala matũla mũtĩ atongoi kwĩtha matwaĩĩsye ũlũsani ĩsesonĩ yĩĩ. Something is not happening in TSC. You saw what happened yesterday at Bomachoge. MPs are dishing out PNP letters. You can imagine, these teachers you are seeing here, most of them graduated between 2012 and 2018. The teachers who have been given permanent letters, some of them are our students. Yes. Our students. We actually taught some of these teachers. So it is very unfair for them to confirm, to give permanent employment to people we taught. They are our students. Wazee wako hapa, wako na miaka inaelekea 40 saa hii, na wako hawajaajiriwa. Tafadhali Nancy Macharia, tunakuomba, sikia kilio cha walimu wa JSS. Alimũ angĩ meteta kana nzama ya kũandĩka alimũ va Kenya ya TSC ndĩthĩĩtwe na mũvango mwaĩlu wa kũvangĩthya ũtũĩka wa alimũ na vala maĩlĩte kũsomethw'a. These people have not interacted with 844. CBC requires people who are fresh from the university. Some of us here, the biggest challenge in TSC, in CBC, sorry, is because we have taught 844 for so long. So there is that clash of these two curricula. So what they should have done is take us to 844 as we wait for the CBC, and then the new ones who are coming in, they be taken to teach the CBC. Mĩatĩanĩo ĩĩ yũka ungu wa kyumwa kĩmwe ĩtina wa alimũ onthe ma JSS kaũntĩnĩ ya Makueni kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ta ĩĩ mũsyĩnĩ wa Wote maisukumĩa nzama ya TSC kũthĩnĩkĩa mathĩna aa moo. Kĩla kĩnene kĩ mavetangwe kũandĩkwa kwa contract na maandĩkwa kũtoa kana permanent and pensionable. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.